nonton Muaro Paneh TV. Ha, kalau alun, ha, nonton lah lai. Ha, tapi jan lupo subscribe, like, komen, dan share-nyo. Ha, tolong dibantu. Ha, tu yang bagi yang di rantau, ha, nontonlah kami-kami yang di siko ko. Takana lo jo kampuang. Ha, kami di Sulo Balai kini, ha. Ha, iyo, di Sulo Balai. Alah, siapo lo nan manalepon ko? Deh, Intan Kasa nan manalepon, jadi kalau nak gadih. Lo, Dibon, lah mapeh-mapeh lai. Ayo, aku baru jago lalok tu ah. Ni baru jago lu. Pai mapeh, pai mapeh. Iyo, pai mapeh lai ka walai-walai tu ah. Deh, sisio orgen tang malamnyo lai ko. Ah, deh, deh, deh. Deh, yo, yo, yo. Aden sungko cilo, yo, yo, yo. Ah, gunta. Ayo, ayo, tunggu walai-walai ah. Ah, lah. Caliak orgen eh, Cina. Pun mak ah tu lah. Halo, Mak. Halo. Anakan. Oh, Metek. Dah jadi pai mapeh ko? Pi jak patang kau janji pai mapeh lai. Dak takana bana yo, namo lah gaek ah. Ai ka baleh-baleh mapeh. Oh, di sinan. Ah, jadilah. Pi, iyo lai banyak lauik sinan. Kalau lai banyak, kin amak ah. Banyak lauiknyo nah. Ayo. Anda nunggu-nunggu Metek sajo ko. Kami lah siap jo Dibon ah. Ah. Ah, yo, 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 dah. Amak pai lai ah. Tunggu sinan. Ah, lah. Hei, hei, ya, jago lalok se kaduo, samo se. Jan lupo nonton Muaro Paneh TV. Jan lupo like, komen, share, dan subscribe-nyo yo. Urang-urang di rantau, ha, nontonlah kami. Ha, rami kami di siko, ha. Ndak takana di kampuang, guys. Ha, nonton kami. Ha, tu. Mano lah Metek dia? Paja kacik dia nepon-neponnyo. Metek ni ndang mama. Dia kacik je nyuruah awak ke. Tapi ndak bagai doh, lauak kalau banyak dapek awak ko. Alah, ko Metek nyo, Tek. Yo. Ado paja kacik ni, Tek. Nyo mambao awak pai mapeh, cek eh. Iyo, ko ha, nyo suruah lo den mapeh tu inyo, inyo nak mapeh awak nyo suruah nah. Ha. Tu namo saya, Tek. Tu namo saya, Tek. Tu baa jo kamanakan ah, baa ko. Ayo, ayo, Tek, kamanakan, Tek. Ah, tu baa untuang jo nyo ciek nah, ha. Ah, iyo, iyo. Itu kecek ka inyo, ang kalau nak mapeh tu pokok e papeh. Kan dah itulah. Kamanakan nak ka manandeh, seh. Lain ndak manandeh? Oh, lain ndak ada. Metek-metek biasa, sah. Ayo, dah, ko lauak awak bawa dah. Iyo, iyo. Ini nak mapeh awak bawa ko. Mano lah Dibon deh? Bajanji di siko ndak jo tibo-tibo deh. Pai mancaliak orgen juo, pinggang tagang. Caliak-caliak orgen malam. Tapi dak yo baa tu. Mak den ni suruah mambawa panciang tu den. Dak. Ni suruah sae mak den ni. Den dak bawa panciang deh. Den tingga mapeh se lai. Ko den tunggu mak den siko. Mano ko lah? Di ma lah nyo nanti yo, Tek? Tu caliak ko lah kakinyo ka tampek manciang tu. Alah, aku nyo lagi. Ah, kama, Dibon? Tapi je batal telepon tadi lah. Ilah. Aku panciang ah, Mak Bon. Lai, Mak Bon. Lai. Anu. Kadang-kadang, guys. Mak aku rembo. Iyo, pi den ndak ado panciang lah, Mak. Yo, patuah bana, Mamak. Kamanakan dia bawa papeh. Yang mano untuak den, Mak? Nak panciang pandapek lah untuak den. Ah, neko lah, ni sirah aku pandapek ah. Pandapek eh. Ah, doh. Ko lai lauak nan mancari, yang mancari panciang kah? Lai, tapi ko lauak tu amak ko panciang-panciang amak. Eh, ndak lamo model tu doh, Mak. Tanyo ka Dibon. Ye, beko dicaliak se ma dapek. Ah, iyo. Umpan lah dah, umpan. Umpan. Ka bacari lu, lu. Iyo, cari lu. Eh, lah tu lamo bana awak. Ndak. Baa ko ndak mak kali se apo deh, biaso, biaso mak mambontiang tu, ah. Umpan rancak-rancak. Rancak-rancak dah. Iyo. Banyak, banyak lauak dapek di umpan tu. Ha, iyo. Dak baa dah, buat turuk nyo, Nyin. Iyo. Alah. Dak baa dah. Dak baa dah. Dak caliak lah nyo lu. Ko iyo. Alah. Ko iyo lai ka mandapek umpan tu, eh. Ha, iyo. Lah, lah, lah. Biaso bana dah kah? Kecek mo untiang tu lai, ah. Mah nyo maunjuak taruih pulang ah. Apo papeang lagi? Jadi tu, banang tu karuk-karuk dah. Weh, ya. Rancak giko pe lah. Banang tu banang maha. Eh, hei. Banang masin, banang nyo tu dah. Aduh, banang masin. Caliak lah dah tu ah. Iko bali se tampek nan rancak bali ah. Weh, dah. Ndak tahu dah sejarah papeh ko dah ko? Apo sejarah? Ko sejarahnyo papeh ko pandapek dah. Di ma latang pandapek? Eh, acok lomba di tabek ngah dah. Dak. Di tabek dah. Banyak lauak tu dapek se taruih. Iko ko ah, bawuang, bawuang kadang ko ah. Kadang ko bawuang ah. Di kaluan tu. Eh, hei. Ko banang nyo. Sorang kayu se tasangkuik di papeh dah tu ah. Sengajo nyo dek putuih tadi ah. Tu puang-puang eh tu. Iyo. Tapi lauak kadang-kadang tu iko puang-puang ah. Dak doh, papeh den paliang rancak siko ah. Eh, hei. Gol lah kuah. Caliak. Tangga juran ya. Iyo, tamo tando ape, apo lah lamo nah. Hei, pancing lah lamo, ah, pandapek lah pancing gua. Cayo, nak cayo dah. Aku nak main anggo. Nak cayo den deh. Caliak ko bakajai-kajai, ah. Ya. Bakajai-kajai, papeh lah. Iyo, juran-juran lamo. Oh, di bingkai. Pandapek. Ah, iyo. Ah. Bingkai lamo, iyo. Ya. Juran-juran lamo, urang-urang lamo lah. Aku ado, aku dalam ah. Iyo. Iyo. Juran-juran lamo, urang-urang lamo, jadi bantil ka langsang. Iyo. Eh, hei. Nak, pokok papeh den nan paliang rancak siko ah. Warna merah, warna ah. Iyolah, mancak lai, mau pandai, mau pandai. Pi lu. Limang deh. Alun sobok lai dah. Pi mananti je siko lu. Oh, betul. Tok turuk eh. Iyo, lah cakak-cakak baduo dah lah nanyek lu. Iyo, tensi tu nak namo, nak nyo kecil papeh den buruak dek mak nah. Dek buang wah. Samo-samo buruak, papeh ko nan paliang rancak. Eh, hei. Jan lupo nonton Muaro Paneh TV. Jan lupo like, komen, share, dan subscribe-nyo yo. Urang-urang di rantau, ha, nontonlah kami. Ha, rami kami siko, ha. Ndak takana di kampuang, guys. Ha, nonton kami. Ha, tu. Aden sabana kareh paruik den caliak paja kacik ko. Ha, ba carito. Ini nyo suruah-suruah se awak mancari umpan, nyo kacik awak nyo suruah mancari umpan. Ah, kan dek itulah. Nah, metek ah, nyo suruah bao panciang. Ah, sudah nyo telepon nak bao panciang cek eh. Itu maksud tak? Itu baleh. Awak jo nak manciang, nyo tahu hobi awak manciang. Oh, itu ya, iya. Ah, dek awak panciang awak banyak, ah, abon den ciek cek eh. Iya, iya, iya. Ah, nyo ado umpan cek nyo kato kan telepon awak. Oh, betul. Ayolah, kayo awak caliak paja tu. Ah, lah, kayo. Duduk. Lah. Ah. Gadang tu batu papeh ah. Dek gaek tadi mapeh. Liek banang. Ya. Oh, juran ah, juran. Nyembureh, nyembureh. Iya. Kayu untuk apo tungkung ah? Iyo. Ah, bantuak pamanciang. Batu-batu ah, ado lagi. Ndak bapitih gaek ko. Ado yo jadi ka panciang ka nyo. Eh, eh. Nak mapeh je lai. Yo candu. Aniang se nan kecek. Candu sajo nan tingga lai. Iyo. Apo kecek ang tadi deh? Mak pun nak den tu. Mangipeh tu talingo den mandanga. Suruah bapeh den. Buruak. Gadang. Iyo. Ndak, dang atu-atu. Ndak jaleh diang tu. Ba, pusako den ko ka tibo kamari. Ka den caliak kang. Tu nyo mureh kang, nyo mureh. Eh, di sinan tu latak aponyo nah. Ah, jadi, latak aponyo sinan, latak aponyo, latak jampi-jampi. Iyo, di sini lataknyo nah. Ah, ndak ka jaleh di anu tu. Ndak picayo den dah. Ah, beko ang caliak lah hasilnyo ko dak samo-samo mapeh kalau. Gaek gadang ota. Gadang ota. Wah, caliak beko. Yakin betul. Eh, ndak. Lai cayo dibon kah? Tak. Ko lambau dah, antah lenio ke lambau dah indak kah? Bangkai palu nah. Ah, caliak lah beko. Ndak picayo. Lah samo-samo mapeh ka tangi tu. Kawan lah ndak bakal lah. Ndak jadi. Kalau bataruih tu awak jadi tu. Jurang mandayang. Iko ko ndak basuo dia iko di zaman-zaman kini ko. Zaman kini ndak ado urang pakai ko. Campak lah, campak, eh, campak, campak, mbah kah? Batuka jo bapeh ko sado ado dak amuah dia ko. Umpan apo ya? Dia mau yang ndak jaleh dia ko. Jan kawan kami lah, jan kawan, kawan, kawan. Dia ndak lah paralu bakawan juo dah. Samo-samo dicaliak sini batahi tu beko. Sia nan ka banyak dapek. Alah, kito adu ko yo. Eh, lah. Alah, yo. Lah. Kecek ka ragu lo den nah. Cari lah dapek sorang-sorang. Alah, yo. Ikan ndak yakin. Iyo. Bon. Oi. Eh, ndak mau dapek lah, panek sajo mau duduak apo, Bon, ah. Indak umpan nan salah. Kamu ndak lamo makan lah, yo. Salah ndak mau lah. Iko iyo umpan ah. Tapi tadi lah rancak umpan ah. Indak nyalua dari kiri ni kan. Inyo banyak lauak siko. Banyak lauak siko dah. Ha. Ini baru lah. Makan, eh. Itulah, ciri anyuik tu nan nampak awak tadi. Ni ndak gara-gara awak manggalak na kayu urang gaek tadi kah? Indak, itu. Itu. Apo tu? Papeh ah tu. Dak dah. Tanang. Ko. Lameh ka den caliak ah. Ah, banyak nah. Nampak je dah, bukan lah buat ko. Nan cirik nan anyuik, nan tempeh nan anyuik. Ha, kayu dapek dah. Sangkuik papeh dah nah. Mak, sangkuik papeh, Mak. Oh, cilan, Lan. Rundiang je lah, rundiang je. Ya, ada cilan lah tu. Nak mambuih Mak lantang ye ndak? Tak ah. Amak, amak suruah lah. Ah, iyo eh. Ah, lah dapek dah sorang. Iyo, nak ado dapek, Bang. Dapek, Bang. Apo lah dapek? Itu mangkonyo. Dia manggala-gala ranggai sajo, dia lah juara sarupo iko ko. Ha. Dapek caliak dia. Wah, lawa kadang-kadang. Itu urang manjalo ni, Pak, baliak. Manjalo-jalo, bah, ado jo papeh den japuik ka tari tadi, bah. Ado umpannyo, Bang. Ah, itu ndak ka bacarito kan tu. Eh, bagi ko tibo di urang Jawa ko, kecek ang ko ah. Ah, iko ko samo jo urang kualat ang ah. Ini ang manyo ka den. Bagi bacaro dulu, Kak. Ado lah bacaro-caro tu. Ah, ko nak mapeh, mapeh sajo, ko nak ka dapek lah tu. Nah, lagi kan. Tagal-tagal tu dia mau, atu ka mano Pak deh, jalan buruak tu, bawa ya deh. Jalan buruak tu iko namo tu, wah. Eh, ndak tantu dia nak ko. Tu apo lah umpan dia? Bukan sikit, dukunnyo saketek. Dukun, Mak. Kalau ado lah pun dukunnyo, dukun saketek lah, nah. Dah ado dukun, dia dak picayo. Umpannyo tu, ah, ya kan, yakin umpan, eh. Pi juo ka pilik stek baca rumah ambuik, eh. Dia nak lumuak. Nyo ka diumbuik jo pitih, oke tu. Ah, takuik tu kelemahannyo. Jo pitih, Mak. Iyo, diumbuik jo pitih. Eh, pitih. Simpan itu. Iyo, den boleh cari yang mana aja. Tu kerja, Ali. Tu yo pokok perdana jauh lah, nyo. Ah, iyolah. Alah, alah. Ah, latang se papeh siko lu. Ndak. Jadi. Ayo. Pulang lah, pulang, pulang. Pulang lah. Ko jurang imang ni, yo jurang kayu nah. Eh, bereng tu jurang. Tasangkuik papeh lah. Jan lupo nonton Muaro Paneh TV. Jan lupo like, komen, share, dan subscribe-nyo yo. Urang-urang di rantau, ha, nontonlah kami. Ha, rami kami siko, ha. Ndak takana di kampuang, guys. Ha, nonton kami. Ha, tu. Bang, bang. Oi. Mano? Ka mano deh? Ka mano juo lah, ka mangapo juo lah? Indak, tunggu sabanta lu. Ado carito ciek ah. Apo ko lah? Itu. Baranti lah, Ngku, lu. Dah sambia bajalan tu, ndak sopan, Mak. Itu, ka paja kecek-kecek tu, dah sopan-sopan mano lah. Iyo, dang pe lauak deh. Itu teh indak lah. Jo apo umpan, Pak? Eh, ko ang sasa je dah mananyo umpan ko, sarik umpan ko. Sarik ba, sarik. Ko transit dari Jawa kamari mah. Lai tantu nan transit, nan transit ka Patabang nyo mah. Eh, itu ndak jaleh, Diang. Naiak Patabang dari Jawa tu, turun di Padang tu, ah. Ah, turun di Padang tu, transit jo iko-iko ko mampai transit lah. Oh, ndak betul doh, Mang. Kami kan tukang panciang lo, kah? Ah, baa caro? Yo, caronyo baitu nyo tu. Baa caro, ah? Di nagari ko lai ado, tapi jauah di puncak Gunuang Talang tu, jauah, cari tu. Yo, Imang se nan tahu. Ado yang kami nan tahu sudah se lah. Ah, ndak amuah tahu sudahnyo, baradok ang dulu. Ha, ko modelnyo, ha. Ha. Lai ka takao dia mancari iko ka puncak Gunuang Talang tu. Bungkuih rancak tu, ha? Eh, iyo, namo dia turun dari Patabang. Urang jo plastik, amang, jo itu bungkuih. Ah, ko dia turun dari Patabang, cubolah cadiak bana dia. Ha. Iyo rancak bungkuih dek, ah. Bawa karateh putiah dek, ah. Banyak bungkuih. Kan kapan lah? Eh, jadi buka lah lu. Indak. Ah. Iyo rancak dek. Kan dak kan kapan? Indak. Eh, kan kapan apo? Tu baa caro mancari, eh? Ah, payah ka puncak Gunuang Talang tu, ah. Ah. Ah, ko, ah. Ko model umpannyo. Ndak ka basuo dek ang siko ko. Itu karang muntuang nah. Karang muntuangnyo banyu irian nak kararanggo, ah. Anak karanggo tu bagayuik siko ko. Tu karang muntuang banyak siko. Eh, karang muntuangnyo dak karang muntuang di Muaro Paneh tu. Oh, yang Ah, di puncak Gunuang Talang tu karang muntuangnyo. Itu ko transitnyo dari Jawa, dak bisa dicari siko sajo tu. Ah, kami mambali di siko sajo banyak. Dak transit-transit kami tu. Kami tambah tu Jepang tu, yo. Eh, ko mambali siko bacaro nyo tu, ndak anu seperti itu lah. Lai kami kecek caro tadi. Suruah lo kami minum talang. Ayo, ko lai, ko nak narimo siko ang. Alah, ado ang pitih surang-surang. Hah? Jo pitih. Jo pitih tadi, iyo. Namo jo rokok. Eh, iyo, dari Jawa den bawa. Jo rokok sae. Pesawat ke Jawa sebenarnya, kan? Pisau Jawa yo maha nah. Ha. Jo rokok se banyak jo. Ndak, ndak bisa. Jo bareh, jo bareh. Ndak bisa. Ko jo patabang babawa kamari mah. Lai tantu den patabang. Ah, turun di Padang tu, ah, bakawal kamari mah. Ah, jo kasiak lah, jo kasiak. Ndak bisa doh. Pilai sinan sadang bangun, jo kasiak lah, Dek. Ndak, ko lai ado pitih, ah, kalua lah. Ayo, den kecek lah, talalu bera, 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 bera. Ko lai ado pitih ka 400 ribu surang lah ka. Weh, banyak bana, 400 ribu surang kali duo. Tapi anak cari lauak banyak ceko ko. Sakali, sakali mapeh dah nyo. Ndak betu deh, tong awak semua. Awak 400 se lah, Pak, tarimo banyak. Yo, yo. Kami batigo 400. Yo. Ayo, 400, 400, mula kalua lah pitih ang tu. Ndak betu doh. Awak batigo ko. 400. Bagi lah. Ah, mak 150, mak 150. Eh, bagus tu. Nah, namo tu ketu tu. Eh, dia paliang santiang siko dah. Ini ubuang paliang santiang lagi kah? Atu yo. Ini alu-alu ya. Eh, indak tu 150, mak, amak, mak den ko. Ha, dah udah den ko. Ndak mungkin badiah kacik nan harus mambayia 400 ribu sado tu. Lai ka jadi ko dak, dak, dak payah. Eh, beko lah, beko lah. Kami bayia lah. Sabar, gak, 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 dak sabar. Baik, ka sabar-sabar ko, ka den anta ka pasa lai, Bang. Eh, dia ka kami se lah, Don. Ka kami. Eh, indak bisa. Nah, lauaknyo ko, ha, ka den anta ka pasa. Oh, lauak, eh, lauak anta. Lauak, lauak. Oh, lah, kami umpan. Eh, iko kan dak bisa, ang tingga-tingga se ko. Jadi, alah kami agiah pitih tu ko. Ba kami mancari tampek ndak ado lah. Buek lah denah ma, di ma tampek, eh. Eh, pai ang ka Puncak Gunung, pai ka Talang tu dulu, ah. Tu manuju ka ateh tu, ah. Basuo di mako nah. Nan Puncak Gunung Talang tu, ah, di sinan tu ado nah. Sarang karanggo, eh, sarang karamuntuang, nan nyo iriang di karanggo. Nyo iriang dek karanggo. Ah, nyo bagayuk di sinan di ikua karamuntuang tu, karanggo tu beko nah. Nah, ado. Di siko dak ado lah. Di siko dak ado lah. Nagari angko apo nan ka ado dak, sabagai alam tu ado beko. Apo karamuntuang, apo nan karanggo? Nagari angko lah modern. Ha, jadi mancari barang-barang sarupo iko, ah. Iko bapatuahan, den di papeh den tu apo tu sana den mangka ka surang, ah. Badeng. Papeh den buruak-buruak tadi. Iyo, buruak. Iyo, buruak itu batuah. Ndak samo jo. Ah, ndak tantu nah ka paralu urang gaek-gaek ka lamo, ndak tantu den dah. Basok kumayan tu papeh tu. Weh, alah. Bapasatian lah. Lah, urang gaek. Ndak sembarang-sembarang papeh tu. Kuluk. Yo, kuluk bana kan santiang. Santiang papeh batuah. Nah. Ah, tarimo lah pitih tu, ah. Basok kumayan. Indak pakai dah pitih nah. Eh, tu nyo cantik tu je pakai pitih nyo lu. Iyo, bayia lah, Ustaz, urang. Yo. Nah, amuah dah tu. Amak 150, ah, dah 150, ah, dah 100. Ah. Eh, ah, deh. Beko nan dunia dah banyak lauak tu. Apa, pecil lah kau, apa? Ah, kami kumpul tu, Mang. Jangan ribut. Apo lah kamari, kamari, pitih tu. Ah, tarimo lah kau lah. Ha, kau. Ha. Ayo, bakarilah lah, nah. Ah, tunjuak tampek, eh. Bako sampai ka rumah. Hah? Den tunjuakan tampek itu di mano latak, di Gunuang Talang tu. Pai ang ka rumah bako. Ah, janji lah. Iyo. Ah, lah, lah. Eh, ndak, urang gaek, alu-alu urang gaek ko, kan? Ndak. Den ko, nah, ko untuak mapeh tu, sabananyo den tukang papeh, ah. Oh, iyo, iyo. Tu den tunjuak bako nah. Ah, di lah kayo tu. Lah. Lah, lah, lah. Eh, den raso den nyo alu den urang gaek ko, ah. Ah, Mang. Nah, iko nan ka den kecek, Kang. Apo tu? Urang ka pai ka ateh surang-surang. Ah. Nan partamo bana bajalan baco bismillah, elok-elok. Ah, tu. Sudah tu jan lupo mambaok aia. Ya, tu. Di ateh tu ndak buliah ang akok-akok tu. Ah. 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 Tapi umpan tu bagi samo rato. Ya. Nah, sudah tu jan bacakak-cakak. Itu pasan den ka ang nyo. Iya, iya. Sampai kok ka parek ka ang beko kok ang bacakak-cakak ndak ka dapek doh tu. Iya, iya, iya. Sadonyo tu jo istilah. Iya, iya, iya. Itu mangko mano urang gaek-gaek ka lamo dek baistilah tu. Ah, tu kana-kana elok-elok ko tu. Jadi, jadi. Apo nyampang lupo, Bang, ah? Ndak ado lupo-luponyo tu, kana ado mudo-mudo surang-surang mah. Iya, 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 iya. Lupo lo dari saketek tu. Ah, inilah kayak itu. Pamangka tu, kayak. Iyo, tapi anak baraja mamapeh, nak mancari lauak. Iya, iya, iya. Jan lupo nonton Muaro Paneh TV. Jan lupo like, komen, share, dan subscribe-nyo yo. Urang-urang di rantau, ha, nontonlah kami. Ha, rami kami di siko, ha. Nan dak takana di kampuang, guys. Ha, nonton kami. Ha, tu. Mak. Dah. Kok dapek umpan yang rancak tu, eh? Dia bali Honda den ciek. Ndak sepeda ka sepeda, se den kayuah taruih. Iyo. Ha, tu den mambali ape sika yang sika-sika kateh tu. Itu banyak, itu banyak bana untuak ang, kan bibia awak tigo banyak ape. Tigo tu pergi banyak, pergi samo banyak. Ah, sia nan apo dah, dek mak ko? Nan paliang cadiak den. Iyo, nan paliang putiah banyak kan, ah, Bon? Nan muko banyak, ya. Iyo, lamo deh. Iyo, den dah leh, den bali Honda, den ndak, kalau sudah sepeda ni dah panek den, den. Oh, iyolah. Den Honda lai. Ado barang lah, bako dibikin je lah, pokok dapek umpan dulu. Iyo. Cari umpan dulu. Ade. Lah, cari umpan dulu. Mak, dah. Jauah nan dalang lai. Iyo. Ndak, manti panek dulu lah. Jadi ndak bara cari tampek nan agak lamak duduak. Nan agak sajuak saketek. Iyo. Ni jauah, eh. Ni jauah dah, dah. Ih, jauah jalan lah, panek lutuik, tarakuang lah karang lah. Aia ndak lo tabaok deh. Aia ndak lo tabaok. Pendek tu lah. Ado suruah ambo ponakan tu aia deh. Ni ndak, cek, eh. Iyo barek ambo. Den sae taruih mak suruah, den taruih. Iyo nan kaciak tadi, iyo nyo ambo dak. Buliah iko ko angek ari, kok jatuah karambia ko iyo lah, sosok lamak ko. Iyo nak. Kalau tigo jatuah kan dapek ciek sorang awak lah. Eh, nak muih tu. Apo nak muih, eh? Ha, dek apo, dek den duo, dek amak jo uda, barapo nyo tu? Ciek kapiang duo. Awak kan batigo. Batigo tu ciek sorang. Sorang. Oh, nak namuah tu den ah. Den pawih urang eh. Pokok eh den duo dah. Nak namuah duo. Namuah tu dah. Samo banyak lah. Samo banyak. Ah, tu barek dah, dah, eh. Den nak takuik sabananyo dah. Mari dah. Awak tu duduk. Weh, alah. Mari lang dah. Kamano ang? Jan dah bawa sanak dah. Jan dah bawa sanak dah. Surang-surang awak dah, dah takuik dah, dah. Hei, hei. Mano ang ka lari? Hah? Ni nak takuik dah, dah. Nyak lah dah. Nyak lah dah. Wah, ang. Ampun dah. Neh, lah cai muko ni nah. Neh. Neh kaduang gamak neh nah. Mangapo ang sorang-sorang ko? Apo bana masalah mangko tabik lo si Arak? Itulah je den tadi. Seandainyo karambia jatuah dari langik tigo buah, ah, tu ciek sorang kami dapek. Nah, inyo nak namo, inyo nak duo dinyo. Kalau, kan kalamak dinyo, sa namo deh. Iyo, nan batang karambia nan bayang-bayang tu mano? Di mano ado batang karambia dari ambo? Kok seandainyo tu pajalah bangkak-bangkak deh. Tadi itu alah inyo si karehnyo nak nio duo. Den ciek sorang ciek. Karambia ndak ado. Ang lah basalangkah. Dari rumah dah kito bawa aia. Yo. Jan bacakak. Dah, dah. Dah nah. Ah, itu ang lah begadang-gadang dari inyo. Ini paliang ketek siko. Ah, tu mangarati ilang tu. Inyo uleh dulu nyo kareh-kareh angok je lah. Iyo. Mano karambia tu? Itu jo lah ulang-ulang baliak. Inyo dek kareh angok sajo mangkalo dah leh. Eh, emosi bana, ndak ka bisa jadi tukang papeh sabananyo ko. Urang tukang mamapeh tu sapanyaba. Lai tantu dia saba. Nyo tinju se dia nah. Iyo, iyo, salah lo. Mangapo anak duo? Dia nak kawin kau. Iyo, karambia dak ado dah. Pialah bacakak. Kaja ni udah wah. Iyolah, ka samo sang sado tu. Ayolah, ko iyo tu. Abih lah kami tinggal lah, ya. Tinggal lah, nyo lah. Malang namo nah. Dah. Ko baa montuik den, dah, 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 siap den, dah, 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 tinju den, tingga den, nan karambia dak lo dapek dek den deh. Nan den lah bangkak-bangkak, dah, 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 bawa den pulang ah. Ande den pulang lah. Nah, karambia nan nyo angan-angan tu ndak ado doh. Nyo di tangah rimbo. Hanyo lah bacakak. Nan dikecek dek awak ndak mandanga sasorang. Itu kalamahan nan mudo-mudo ko, ndak mandanga kecek urang gaek. Siapo lo nan nonton ko? Kalau nonton, lihat dulu. Dia ponakan dia baduo-duo nak caliak lah gua. Kena itu lah. Kami duo. Dah, mulai. Mano kan naik? Ah, ini aku dah buat. Ayo lu. Ah, cepat je. Indak, itu sih, ya. Kami angkek, kami ah. Batungkuk ah. Duit dari situ, ah.